Europe, Europa. Vous savez peut-être que notre continent doit son nom à un personnage féminin de la mythologie grecque. Europe était une princesse phénicienne, fille du roi Agénor. Zeus, le dieu suprême, tombe amoureux de la belle princesse. Pas étonnant, puisque ses aventures impliquent toujours une jolie femme. Mais attention, sa femme Héra est la déesse du mariage et qui plus est de nature jalouse. Alors Zeus, comme d'habitude en pareilles circonstances, se métamorphose pour cacher sa véritable identité. Peut-être connaissez-vous l'histoire de Léda et le cygne. L'oiseau, là encore, c'était Zeus. Cette fois, il prend l'apparence d'un magnifique taureau blanc comme neige, certes plein de vigueur et tout en muscles, mais doté de petites cornes délicates et même transparentes. Il s'approche d'Europe, qui, entourée de bœufs, s'amuse avec ses compagnes sur le rivage de Sidon, l'actuel Liban. Le taureau imposant mais pacifique impressionne l'Europe. Elle le couronne de fleurs et finit par monter sur son dos. Tombée sous son charme, elle ne remarque même pas que le taureau quitte la terre ferme et l'emporte à la nage vers un autre continent. Dans ses Métamorphoses, le poète romain Ovide décrit à merveille ce jeu délicat de la séduction. Et la scène de l'enlèvement d'Europe fait l'objet d'innombrables représentations dans l'art. Sur l'île grecque de la Crète, située sur un continent jusqu'alors inconnu, Zeus reprend son apparence divine. 3 enfants naissent de son union avec Europe et ce continent reçoit alors le nom de la belle phénicienne, Europe. Europe était visiblement une princesse aux grands yeux, si du moins on recherche l'origine de son prénom en Grèce. Euris signifie large ou grand et ops, l'œil. Mais en phénicien, on trouve aussi le mot Europe, qui correspond au soir, à l'ouest, c'est-à-dire à la direction du coucher du soleil. Voilà pourquoi on appelait jadis l'Europe l'Occident, donc le couchant, par opposition à l'Orient, le levant.